Now, isak ti may isang natayan ni Lester. And nag-request iti pamilya nga mabalin pastor nga kasaba ka. Ini kanak ti tiyempo kun waya kun pribilehyo nga mangikasabay ti ebanghelyo. It was a time nga I grabbed the opportunity nga diay nga idanon ti minsay ti Apo may panggap iti patay ken iti namnama iti likodan ti patay. Kalpasan di panay kasaba, ada ti may isang agdengdengag ijay nga uncle nga nabarbarta ko na. Nagtugawak at kunana nagtayag iso na ti na, Apo pastor, mabaliman nga agdamagak. Damagak man si ka. Pastor, mabalin ka diti sumurot kanyam. Nakasagana ka sumurot. Nagmayat ti minsay nga nangugo kanyam. Uray no yati papanam. Idanong tarita nga minsay. Kadwak si ka, balinak ka right hand mo. When he gave that statement, everybody katakat-katawa. Akat-katawa ta kung nadagat na ungungan samot dito nga tao, namoy bagbaga na. But I just listened kanya na, and kunak kanya na, I looked at him straight to the eye and said, Manong, Uncle, hamusa nga mo iti bagbagan. Nabartakan sa. Nung kunang masumurot ka kini Yesu Kristo, kung kaduanak nga may kasabat isa una, dapat umuna nga ikastam kat ibatam day tanga arak. Guram day tanga arak. Tahan nga mabaling nga idanong tatiminsay ni Apo. Nga puput-putam day tanga arak kan day tanga biso ti kinabarbartak man. And when I said that, the whole people di kwartong di ay nagtangag. Siya di, kung naragi ti tao. Zait iti problema iti lubong iti lubong tayo nga Kristyano. Dahil tayo iti problema iti anak ti Apo tatangat simpo. Adat iti panahon nga halos amin nga tao kat kahit na nga sumurot kini Apo Isus. Ngam ti panakaawat da, ti panangsurot kini Kristi Isus kat panagbalin ken dayta iti rugi iti panagbalin nga panag-asinso iti biag. Nagado dagiti rason apay nga adu ti tao kat kahit na nga sumurot kini Jesus. Tila duma kat nga sumurot kini Jesus gapusta sikat lang gawin ni Jesus. Di tiyempo ni Kristo Jesus kahit na lang makakita dagiti milagro. Dagiti na duma kahit na lang amang tiltilo iti kamali kat apan da tirtiraan ni Kristo Jesus tilikodan na. Namadong mo tayo tinapasnak. Ado man tagiti na puno, kan awan mat piman, han nga may lemang, ada piman, nagiti sinsiro nga sumursurot kanya na. Namhangan ni lemang ti kinagpaiso nga ada duo, dagiti baliktad ti utak na. Zaito iti rason nga iti book iti Luke chapter 14 verse 25, ingana iti 33, kat naisurat. Naisurat na iti tapno isimpa na, iti panunot tayo. No sino man kada kayo, ti kahit na nga sumurot kiniya, Apo Isus. Tayo di tiyempo ni Isus, kathaan nga nailidumduma, kanahaan nga naisabsabali, ti dahi ti panawan tayo. Ada tayo ti panawan nga, sabali ti kaduan nga intensyon, iti panagsurot, iti Apo. Dahi da duma, kahit na nga sumurot kini Kristo Isus, gapusta, kahit na nga agbaling naasinso, ti biyag da. Dahi da duma, kahit na nga sumurot kini Kristo Isus, tapno, mayat itirik nada. Jarik nada. Tidak do makait nga sumurot kini Kristi sus ta awan no choice eh. Ada kami di pamilya jay. Maong tanak no anak nga mapanpiman. Iti na duma kahit nga sumurot kini Kristi sus tapno agbaling awan ti problema iti biagda. Tidak duma kahit naman nga sumurot kini Kristi sus gapusta kini Kristi sus ada dagiti babalasang nga makirunong ijay kasla pag-araman lang iti tiyempo iti panagatindar iti gimong ken iti Bible study. Dagiti iti daduma kan sabasabali nga motibo nga hanga na ilumang awan sabsabali na di tiyempo ni Kristo Jesus. Ta iti panahon tayo takat nagadu kan agsasabali ti intensyon ti kadwa no apay nga sumursurot ta. Kadwa talaga mo kadi nga talaga nga sumurot kini Apo Jesus.
Talaga kadi nga sincero ka, iti panggap mo nga kahit mga sumurot iti kini Kristo Jesus. No talaga mo nga sumurot iti Apo. Ngagbaling nga napudno nga disipulo kung pasurot ni Kristo Jesus. Ada dagiti instructions kan ada dagiti bilin nga masapul nga dengan tayo. Actually, dati nga bilin kat it was also asked iti chimpo dagiti apostol. Idi agtusango da ni Kristo Jesus. Tata, ti kasangsango ni Kristo Jesus kat inulit na dito nga tungtungan ng ti audience na kat dagiti nagadunga tattao. Tapno masakat dagiti tattao. So ito ti pangkitaan tayo nga. Haan nga ti tartarigagayan ni Apo Jesus kat dagiti kinadadu iti pasurod na. Ada ti panawon nga mataw-tawaw ti tao ti kinadadu iti members nga ilas-lastod na. On the other hand, dati ti baliktad kini Kristo Jesus. Every time nga dati may ngayon kung sumursurot kanya na sagatan na di crowd kung dagi grupo ti tao nga di hanang kahit nga dati may look. And ada ti instruction na kung na kahit yung kadi makikita na madaduda mo tan verse 25. Now large crowds were going along with him and he turned and said to them. Agbalbaling nga concern isuna concerning dagiti nagadadu nga sumursurot and masapul nga maadresan ken masagat dagitoy nga masapul nga direct to the point nga prangkana isuda. He directly go to the issue, main issue iti kahit nang ibaga and he said kahit o kadi nga talaga nga sumurot kanya. Ada ti biling ko kada kayo ken masapul kita nyo talaga nga sincero kayo nga sumurot kanya. Una ni Kristo the first, if anyone comes to me and does not hate his father and mother and wife and children and brothers and sisters, yes, and even his own life, he cannot be my disciple. Dahil iti may isang bersikulo nga honestly iti likudan iti messages iti viewers tayo. Nagdakkel na question na ito, itakas lang ay imply na nga guraan tayo iti pamilya tayo. Kinagpaiswa na dati may sapay nga viewer nga kunana kinakatok ti Biblia. Apay mat kunak kanya na. And kunana agasam da ito yung Lucas kunana guraan ti pamilyam kaniti anak mo, ibakat mo, nilakay mo. No talagang apud-puno ka nga disipulo. Agasam data kinakatok so nga kapapati ti Biblia. And when he said dijay, I came to a point nga a lot of people are reading the Bible nga handa mo itiket na nga sawan. When Jesus said, no sino kada kay ti sumurot kanyak, kat hana nga guraan ni amana, kan inana, kan asawa na, kan ti children, ti brothers and sisters, he fully understands nga may nga parte ti commandments kat ti banuri iti pamilya. And haan nga mabaling nga labsingan na di, or else, iti sakripisyo na di krus iti Kalbaryo, katagbalin nga invalid or hang acceptable ti sangwanan iti Dios kapusta linapsing na ti bilin ti Dios. But when he said a statement kan kuna nga if anyone comes to me and hate not his father, the word nga hate di ay kat hangal literally nga kat nang sawon nga talaga nga gura nga hate, but rather ito'y dangan niyo tiket nga sawon di ay haan nga mabalin nga ti ayat na ti pamilya na ket parehas ti ayat na kini Apo Dios. Masapul nga naangangat iti ayat na iti Dios kaysa ni baket na kaysa ni ama na ken ina na. That's the point. The point jay ket nga sawon ket haan nyo nga mabalin nga kunayo nga equal ken pagparehasan iti panang ayat yu iti pamilya yu ken ni Apo Dios. Haan nga mabalin nga equal da. No kayat yung nga talaga nga pudpudno nga agbaling nga disipulo masapul na ang angat iti panangayat diyo kanya kaysa dagiti pamilyayo nga dagitoy. Nga iti panangayat diyo iti pamilyayo ket ti equality ti equal nga saad na diya ket kasla pananggura iti kakarubang hanyo unay nga ikan isuda ti importansya dagiti kagurgurayo. That's the point ni Apo Dios. Hana nga ipon-promote iti family war, tribal or clan war. Hana nga promote iti apat yung nagtibalay. Nga agapat ito nagtibalay. But he was just saying, nga ti ayat tayo iti pamilya tayo. Kat ad-adayo kuma iti agwat tayo ti ayat tayo kini Apo Dios. Nga di ayat tayo iti pamilya.
kat kasla di panang kita tayo dagiti kagurgura tayo nga hantay unay nga kanisuda ti atensyon adayo kumpara dagiti tao nga ayatan tayo kasjay kumak ni Apo Diyos di ayat tayo kat adayo kumati distansya na di panang ayat tayo iti pamilya tayo kan iti Diyos adayo kuma iti ayat tayo iti Diyos kumpara ti ayat tayo iti pamilya dahil iti kunatiso ti Apo and even His own life. In other words, ada dyan sa dito yung ako na napus ni Jesu Cristo, self-denial. The word nga self-denial, kat nabanuro nga sao, gapusta, kahit nga sawan, dyan ikam ti less nga importansya na dagi banag, nga nabanuro kanya. Kahit nga sawan, when it comes ti panagsurot iti Apo, o muna, masapul guraam dagiti basol nga nabanur kanyan. Dagiti banag nga nabanur kan ikam timpurtansya na kat haan nga mabalin nga puputputam dagiti. Masapul ibatam di ay. May kadwa in relation dagiti relasyon tayo dagiti banag diti daga tatanga ko nang mainawat mo ni Kristo Jesus nga tinalikudam dagiti basol nga nabanur kanyan. Tata ti sumarunong ay kastam kat kastay. Masapul isimpam ti ayat mo. Nga mas nangat nga ato ti ayat iti Dios. Ayat mo iti Dios. Kaysa ti anyaman nga banag dito daga. Dijay iti pudpudno nga pasurot ni Kristo Jesus. Arudag iti kunada ngayon mawata kan sumulsurot ka ni Kristo Jesus nung tidakal nga problema. Handa mo na kahit nga ibatan, iti basol da. Nabanuro na iti basol da. Handa kahit nga isurrender di ay. Iti umuna nga proseso, iti panang dinay iti basol. Panang dinay iti bagim kat talikudam dagi ay. Guram dagi ay. Nga masikam ti importansya. Diyan narami ni Jesus di krus iti Kalbaryo. Kan kalpasan kat isimpam ti utak mo. Nagbiag para kanya na. Nga ti ayat mo, kat sincero nga para kanya na. Isuda iti pudpudno nga disipulo ni Kristo Jesus. Mawatak nga dadagi tsimpo nga masulisod tayo mat. Yan I do not believe nga ada iti perfecto nga tao dito daga. I do not believe nga no inawat ni Kristo, nawat ti may isang nga tao ni Jesu Kristo kat awanan ti maramid nga basol. Adalatay ti maramid nga basol. But comparing the chimpo nga managbasol isuna. Dagi basol nga mararamid na datagat. It is a lesser sins. Bumasbasit iti panagaramid na ti basol. Kahit nangasawan, haan na ngayon enjoyin nga agbasbas-basol isuna. No ba nagbasol isuna? Matignay tirik na nga agbay ni suna ti sangwanan ti Diyos. Numan timpo nga may tublak isuna. Ada ti bain na kan marik na ti saplit iti Diyos kan panagsina iti Santo Espiritu ti ununag na nga agsublima na ni suna. Dijay ti pudpudnungan ni sanakan. Dijay ti panagdinay ti bagi. And kung si marunong ako na ni Kristo Jesus, whosoever does not carry his own cross and come after me, cannot be my disciple. May kadua ang instruction niya po, sincero ka. Sincero ka nga sumurot kaniya ka. Masapul sumarunong nga panunutom kat baklayam iti cross. The cross kat it is a picture iti nagpangit nga ladawan iti paras kanda dagsan iti diag. Tiharig na ratakat tigi lethal injection kuma nga when a man is condemned iti lethal injection kahit na sawan kat dakkel iti basol na. Kriminal nga grabe dayta nga maysa nga one of the most wanted men ti maysa nga nasyon and he deserves iti kasdya nga sentensya gapusta nagdakkel iti basol na. Probably he killed many. Grabe iti basol nga naramin na. That's why nasintensya ni suna. Ija time ni Kristo Jesus kat the best nga ladawan iti grabe nga panakababain kat diti ko
Kan grabe nga rigat ket daytoy cross. Nam ko na ni Kristo Jesus, in following me, there is a cross. Adu iti padas kan panakay babain nga baklain niyo. Kahit mo kani nga sumurot kanya, dapat nakasagana ka nga mauyaw. Kahit mo kani nga agbali nga sincere kung pudpuno nga disipulo ni Kristo, nakasagana ka nga isukat iti reputasyon, kan isukat iti napintas nga nagan mo. Gapus ta balik-baliktadan iti tattao, itinagan kan integridad mo. Ingga na awan pa iti maisangom nga rupam. Even iti pamilyam, even iti kakaduam nga pamati mismo, usaran iti demonyo nga magdadal kanya. And that is the point, the cross. Iti panagsurot kini hapukot, haan nga namay, tinaited nga kari. Nam cross, itinaited nga kari. Haan nga literal nga cross daytoy nga iuway mo kat diay tiket nasawan. Kahit nangasawan diya kat ladawan dagiti amin nga padas, nga umay tibiyag mo, dapat nakasagana ka nga mangbaklay. And that is what the Bible and that is what Christ is saying, kadagiti kayat na nga sumurot. And He is talking to the large crowds, diya chimpuna. Nga kayat na nga sagatan isudan, talaga nga pudpuno da. Pudpuno ka di, nga disipulo da ka ni Kristo. Baka namay lang, apan birbirokan. Anya tirason nga, nga simurot ka. Gapos ka di talaga napintas iti kankanta, di lang ka di kankanta, tirason. Di lang ka di mayat nga service, nga kasla entertainment yung nagti church, tinaawisam. Anya tinaawisam di church, gapos ka di jay, adat alam. Gapos ka di nagmayat lang tirik na, nga umumay ti Sunday. Nga kasla mapaspacify, kasla pacifier, dagi bibis, nga no, agngangak, dagi ubing kat, i-shoot tayo di pacifier, jingiwat agtalnada. It is a form nga patno makwalang jingiwat na nga agtalnada, makalmada lang agtalnada, nga mayat tirik na damanan. Iso ka di, iti rason o apay, nga sumulusur ka ni Kristo. Jerik na nga kasla pacifier ni Kristo Jesus. Ti panang rikitam ka di, apay nga sumulusur, tapno aday ti pangibagbagam, nanya ti daw-dawatam, ba't itid na amin kayat mo. Dakkel nga kamali di. He never promised to these people nga nagadudi sang wanan a good life. He promised them a cross, shame. He promised them pain. He promised them loss of many things. Nung that is a mark. That is the price. No talaga nga pudpuno nga sumurot ka kanya. Then he made an example iti 28, ingana iti 32, two example, nga iti may isang nagpatuon ti balay, darasudos nga hanamat nga kinita ti budget na, no, adat pangalaan na, patuon nga nagpatuon, din biglang nga ni awan gayam ti kwartana. And the people are looking at him, nyamatan. Angas nga, nagturod nga pa na yung patuon na ito nagdakkel nga building. Awan game ti budget na, napala yung basbasit. Then, the second example dito, katiti may isang ari, who declared war, who likes to be a mighty conqueror, iti lubong, and yet he declared war, tinagadong nga tao, din maramdama, awan gayam ti resources na. Awan ti soldado na, awan ti finances, when it comes, iti kasapulan, iti gubat, awan gayam iso na. Then maramdama, kat agdiklik, gayam, luklukok lang diyan, luklukok lang diyan. Every king and every rulers, diyan nga panakinarit-karit, ti gubat, agkakatawa kanya, katok, kunada kanya. Oh my friend, ang kayo nagbaling nga katok. I remember a very close nga tao kanya kat kunana. Amo ka ti sumurot kini Kristo Jesus kat dakkel iti sukat na. Daytoy ti rason no apay nga hako kayat nga ibaga kada kay nga mamatiak nga dagos kini Apo. Nga hakumat may ibatan dagiti bisyo kon barkadak nga dagitoy. Taluklukok lang ti bagik. Urayon pa urayon niyo pa. Nga dumtang jay chimpo, nga ibatak dagitoy sakbay nga ibaga nga sumurutak kini Apo taamo nga lukloko. But the problem is nanunangan na tayo suna. Hana nga narami di ay. Naibalo di suna ti lubong, naibalo di suna ti tao. Naibalo di suna iti bisyo, isu tinang tengel kanya na.
nga hana nga tinalok ni Kristo Jesus nga sinmurot kini Kristo Jesus. Are ba kada kayo? Kasi ti sumurot kini Kristo Jesus. Anya ti motibo nga sumursurot kanyan. Eksamina man ti puso kung panunot mo no anya ti motibo no apay nga sumursurot ka. Eksamina man no mo na numaysa ka nga disipulo ni Kristo Jesus. Inawat mo ka din ni Kristo Jesus ti biyag mo. Kalpasan pangkitam ti ebidensya no talaga nga daisuna. Di ebidensya ti biyag. Makitam ka di ay. Makitam ka di ti panagtuloy. Panagbaling nga tarigagay mo nga hanlangan ay salakan no di kat pudpudno nga di pa na. Eksaminam ti biyag mo. Sayang ti biyag. Nga nausar lang ti awan ti sersebi na nga banag. Panunod ka kapsat. Sayang. Amo sayang ang ti biyag. Eksaminam ti pamating.